MCA ba Meru, Kathuri na ije ina baitanire ama MCA ba Meru. Abatithara bagwiritwe i Kathuri bau ara tukona kumwinyira agetikia. Ijora ri, ijora bwithanaira buri amba bairi. Ukethira kwi mwamba umba ugutethia. Na urega gutethia we no aure ugwatigwa thinene. Kwou akwinyiria. Na ndio kwi no MCA na Kathuri batirimanire. Batitha bagwiritwe i Kathuri, na nontu mantu ja mbeca. Kwou mantu jaria bauga ja mbeca ngwitikia. Ngwitikia Kathuri atithairwa abugi mbecene. Naraciumirie uga antu ibatige gwitua mbeca. Nabo local organizing committee iu iriuga ibara bochokaniria kanyua bauga bo ibo bagwitana kwenda kwao. Na ti kingi abakwenda kiatho kinene, abariuga bo barenda inya bathinjire antu beje bare batinde au. Nandi bariuga nio thirikari uriuga ikabugurira ng'ombe cia kuthinja. Thirikari ti ngarama akeburetera DCC na departmental heads baria bangi, obisi na chirio. Ni uu ithiranie nabo jariku? Na jau nabo bai bakwenda kiatho kinene. Kuria na kunyua i mantu Kuria na kunyua i mantu jenu, thirikari tega kwindi iku uri jakwa thirikari tiga mugungwa. Bas, lakini wetu mbeca nti kwa buthuku mbu. Ibo betikaniritie bongwa. Kathuri aciumba kuthwigita ugau mbeca ing'ana. Ibo betikaniritie bongwa. Kathuri atimba kona 50,000 cia kugita kiatho. Ah, itiura. Alafu itiura na ndia kuringira ituma. Na mbuga inywe mbuga aria mpumba akikugita buria, mbere inyoria obisine ya waziri, nontu imutongeria inywe kuma abogeta, na kamiti irio na ina atongeria, na we i senator mzima, na inywe aumite abogeta, ari boria atiri, nontu inya baruga iu ina mwanka inya secretary wa kamiti iu, na namba, na riitwa riawe, na namba. Organizing secretary iu kwanza, i retired principal, atwire ari principal wa Chogoria Boys National School. Kwou aritwa, etagwa Nkonge. Nkonge kwou.